West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Langhan Kangbura Terang arong amekar Asok Terang ahem Thangthang niphai 25 arni Karlitang Nihang Terang avophong kechengsi apharman sining recho parithe arnam mesen me-et pen chethok chijirpon. Karbi aron barim atum hako pirthe longle kangduk ahut pen tame than thili mate arnam kedo-an aphan chethok chijirbomsi vangbomlo. Labangso angbong pen kethe arnam lake sining barithe arnam henlo. Bangso arnam aphan hako pen tame Karbi Karbak aso atum ke kethe keding kemanji lapen keso ke-un-eji aphan pura chethok chijirbom vangbomsi non tame klembomlo. Lason thakthaksi Asok Terang ahem along tame Karlitang Nihang Terang avophong kedamtang tame phongthom apharman chethok chijirpon-etlo. Sita Asok Terang ahem along sining recho aphan chethokpon thu nangji pu ajok asarpi pasapi kramsapi dokoklang ajoksi puthot Karlitang Nihang Terang avophong sining recho barithe arnam aphan chethok chijirponlo. Men abangke Asok Terang, ladak abangke pini nelitum sining barithe kaithok kachijir arni lo. Neli sar, neli po avophong lo, lapen neli po men abangke Nihang Terang, lapen neli pei men abangke Pasapi Kramsapi. Avophong pachokli pinisi kecheng la. Kecheng kache thulo, neli po avophong phong kethom chok-et pen pini ako kecheng thulo. Horhak abangke ingjir lapen arloso phili, ingjir lapen phili horhak abangke Nok Terang pensi pavanlo lapen arloso nihu lapen pinso nihu ong nihu abangke Satgang pensi kevanlo. Bangso sining barithe arnam chethok chijirpon along vomut vokan phak angthin tame mesen me-et lapen non ephrang kevangji arni an tame mesen me-etji pusi nangthan pachinidun. Sining recho barithe arnam chethok chijirpon along rong asar Kangbura Terang, habe Sanjay Kramsa lapen donrap kedo-an atum chetongdun lapen hako aron atang ateng pen kosonsi keklem kedam ma laso ateng klempon pensi mesen pen chethok chijirponlo. Ser avan ke nelitum ser van kep cheron ponpo, longri longpat aphan ron ponpo, kebak ponpo, lapen ke ser korte an nelitum cheron ponpo, chebak ponpo, lapen ke kurusa, lapen ke kanihu. Pano. Ke non ateng te kalongri isi wala umha. Kalongri anchal. Men Long Terang. Pini mane ingdeng thom kelelo pini phong kethulo. Neli pini avophong. Thanuka men. Lasi Nihang Terang avophong lo. Dak pini chethok chijir vomut vokan pen kedang lo. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News.